Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ивгъуыдыл дзургӕ, 1912 азы ӕстӕм июны Хуссар Ирыстоны расидт ӕрцыд Советон хицауад. Кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Абон нысан цӕуы социалон кусӕджы бон. Спорты размӕцыды хъуыддаджы ныууагътой ирд фӕд. Президент схорзӕхджын кодта спорты ветеранты. Хуссар Ирыстоны фӕстаг суткӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй иунӕг рынчын дӕр. Инфекцион хайады ис 32 пациенты. Уыдон сты дыууын авд курсанты, Дзӕуджыхъӕуӕй ӕрцӕугӕ дыууӕ адӕймаджы, иу ӕфсӕддон службӕгӕнӕг ӕмӕ дыууӕ медицинон кусӕджы. Цӕгат Ирыстоны та фӕстаг суткӕйы рынчынты нымӕц фӕфылдӕр 40 адӕймагӕй ӕмӕ сӕ нымӕц у 3364 адӕймаджы. Иумиагӕй нӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынты уавӕр у стабилон, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгий йӕ раныхасы парламенты радон сессийы. Ныхас цыд коронавирусӕй рынчынтимӕ чи куыста, уыдонӕн уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ бафидыны фӕдыл дӕр. Депутаттӕ ма ӕркастысты ӕндӕр актуалон фарстытӕм, сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у Тыбылты Алан ӕрмӕг. Парламент ӕртыккӕгӕм сессийы ӕхсӕзӕм рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд авд фарста. Фыццаг уал депутаттӕ ӕркастысты уӕлвӕткон уавӕртӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фадыджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд сратификаци кӕныны закъоны проектмӕ. Уый фӕстӕ та ӕрдзырдтой ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады бындурты фӕдыл закъон ӕмӕ паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Ӕртӕ проекты дӕр ист ӕрцыдысты ӕмхъӕлӕсӕй. Фӕлӕ иууыл фылдӕр дзырд цыд бюджеты арӕзт ӕмӕ бюджетон процессы бындурты тыххӕй фарстыл, кӕцымӕ гӕсгӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ хъуамӕ хаст ӕрцыдаид законопроект. Бюджеты хӕрдзты хайӕ президенты фонд 5% ӕмӕ хицауады фонд та 3% фӕфылдӕр кӕнын. Фӕлӕ проект ист не рцыд. Фӕстӕдӕр коронавирусӕй рынчынтимӕ чи кусы, уыдоны уӕлӕмхасы фӕрӕзтӕ бафидыныл дзырд куы цыд, уӕд парламенты президенты минӕвар банысан кодта, зӕгъгӕ сӕ зӕрды ис дохтыртӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ президенты фондӕй бафидын. По поводу того, что сколько у нас на данный момент остается денег в резервных фондах и хватит ли их для того, чтобы вот эти стимулирующие выплаты осуществлять. А к большому сожалению, такого вопроса, наверное, не стояло бы, если бы сегодняшний проект закона об увеличении резервных фондов президента и правительства был принят. Цыппӕрӕм фарст уыд Хъалонты кодексы фыццаг хаймӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл, кӕцымӕ гӕсгӕ пандемияйы рӕстӕджы амалиуӕггӕнджытӕн фӕкъаддӕр уыдзысты сӕ фиддонтӕ. Фарст бакаст парламенты президенты минӕвар. Несмотря на исход голосования депутатов, президентом будет сделано все возможное для того, чтобы данные, чтобы оказать помощь данным лицам, которые, на которых распространяется действие настоящего проекта закона. Проект растыл банымадтой депутаттӕн сӕ фылдӕр. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой парламенты ӕнӕрадон рабадты тыххӕй дӕр, цыран дзырд цыд ахӕстоны сӕвзӕргӕ уавӕрыл. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан депутаттӕн радзырдта, уый фӕдыл цы мадзӕлттӕ ист цӕуынц, уыдон тыххӕй. Кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ, сты ӕргомзӕрдӕ куыстуарзаг ӕмӕ адӕймаджы чи бамбара, йӕ рисын чи банкъара, ахӕм адӕм ӕмӕ сын ӕхсӕнады дӕр ис стыр кад. Абон социалон кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕимӕ. Уыдоны ххуысмӕ фӕзынынц, зын цардуагон уавӕры чи бахауд, уыдонмӕ, иунӕг ацӕргӕ адӕймӕгтӕм, сахъатджынтӕм. Фылдӕр хатт иунӕг ӕнцой свӕййынц, ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыдонӕн. Социалон кусӕджы профессийӕн стыр нысаниуӕг ис ӕхсӕнадон царды, уӕлдайдӕр та ныр, коронавирусы пандемияйы рӕстӕджы, социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕд чи нӕ цӕуы, уыдонӕн ӕххуыс ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куы у, уӕд. Социалон кусджыты хӕс у, цӕмӕй иунӕг ӕвӕгӕсӕг адӕймӕгтӕн ӕххуыс кӕной. Уыдонӕн сӕ бон нӕу, цӕмӕй иунӕгӕй сӕ хӕдзарадон куыстытӕ кӕной, ма сын социалон кусджытӕ ӕххуыс кӕнын, цӕмӕй сӕ ифтонг кӕной хӕлцадон продукттӕй. Кӕрдзынӕй, хостӕй, медицинон ӕххуыс сӕ куы хъӕуа, уӕд сын баххуыс кӕной, цӕмӕй дохтыры онг бацӕуа кӕнӕ йӕм дохтыр ӕрбакӕной. Иу ныхасӕй, ӕрмӕст хӕдзарадон куыстытӕ сын не ххуыс кӕнынц, фӕлӕ ма сӕ моралон ӕгъдауӕй дӕр ныфс уадзынц, цӕмӕй сӕ фидӕны хорз царды ныфс ма амӕла. Абон социалон сферӕйы кусджыты профессионалон бӕрӕгбон у ӕмӕ мӕ фӕнды ацы сферӕйы кусджытӕн раарфӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕджы куыст нӕу, уыдон сӕ уды хъармдзинадӕй хъуамӕ цардмӕ разӕнгард кӕной, ӕххуысхъуаг чи у, уыцы адӕймӕгты. Цхинвалы горӕты цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынады управленийы кусы 17 адӕймаджы. Горӕты администрацийы хыгъды та ис 250 адӕймагӕй фылдӕр, кӕцытӕн социалон кусджытӕ ӕххуыс кӕнынц систематикон ӕгъдауӕй. Уыдонӕй ӕхсӕз сты тынг ӕххуысхъуаг чи сты, ахӕмтӕ, кӕцытӕн сӕхицӕн сӕ бон нӕу хӕдзарӕй рахизын. Социалон кусджытӕ сӕм хӕдзӕрттӕм цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты, балхӕнынц сын хӕлцадон продукттӕ, медикаменттӕ, ӕххуыс сын кӕнынц хӕдзарадон куыстытӕ бакӕнынӕн. Пенсиисӕг Тадтаты Азӕл сӕ 80 азӕй фылдӕр. Бирӕ азты стыр куыст фӕкӕныны фӕстӕ ныр сылгоймаг хӕдзары дӕр змӕлы зынтӕй. Ӕххуыс ын кӕнынц социалон службӕйы кусджытӕ, уыдон алы хатт дӕр цӕттӕ сты ӕрмӕст продукттӕй ӕмӕ йӕ хостӕй сифтонг кӕнынмӕ нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ цардуагон фарстытӕ дӕр аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ социалон кусджытӕ уымӕн систы йӕ бинонты хуызӕн. Социалон кусӕг у ахсджиаг професси. Ацы професси адӕймӕгтӕ сты ӕргомзӕрдӕ, куыстуарзаг ӕмӕ адӕймаджы чи бамбара, ахӕмтӕ. Зонынц искӕй рис бангарын ӕмӕ алы хатт дӕр цӕттӕ сты ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Уыдон аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй хицӕн цардуагон уавӕрты фӕстиуӕгӕн иунӕгӕй чи баззад, уыдон уой амондджын, сӕхи иунӕг ма ӕнкъарой ӕмӕ райгонд уой сӕ цардӕй. Базырты Стелла, Кокойты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Социалон кусджыты архайдӕн стыр кад скодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕны хуыздӕр кусджыты бӕстӕйы сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианна дӕр. Социалон кусӕджы боны цытӕн ацы ахсджиаг къабазы хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты цытджын ӕгъдауӕй. Республикӕйы президент Бибылты Анатоли стыр аргъ скодта уыдон архайдӕн, сӕ бирӕазон цӕсгомджын куысты тыххӕй ӕмӕ сӕ профессионализм ӕмӕ сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Цалдӕр адӕймагӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы социалон хъахъхъӕнынады сгуыхт кусӕджы нӕмттӕ. То внимание, которое вы оказываете людям, которые находятся в таком тяжелом состоянии, это вызывает крайнее уважение и любовь народа к вам, к работникам социальной сферы. Я хочу поблагодарить вас за ваш труд, за ваше терпение. И действительно можно сказать, что это не работа, это, наверное, для вас призвание. Социалон къабазы цалдӕр кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл дӕсазы цы хӕсты цытӕн майданӕй та хорзӕхджын ӕрцыд Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынад сорганизаци кӕныны сӕйраг специалист Хъотайты Маринӕ. Цхинвалы горӕты цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынады управленийы кусӕг Джуссойты Иринӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы президентӕн. Ӕмӕ мы вас чтобы тоже радовали своим трудом, своим отношением к работе. Большое вам спасибо. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынады къабазы конд цӕуы стыр куыст, ист цӕуынц ӕмбӕлон мадзӕлттӕ не мбӕстӕгты социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Цоциты Марианна, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Социалон къабазы кусджытӕн ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны тыххӕй раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Егъау сӕ хайбавӕрд спорты райрӕзты хъуыддагмӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ма паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты спорты ветерантӕй цалдӕр. Сӕхирдыгӕй фарс уыдон дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Спорты къабазы кусджыты схорзӕхджын кӕныны тыххӕй уынаффӕ раджы рахастӕуыд, фӕлӕ пандемийӕ ивындзинӕдтӕ бахаста республикӕйы социалон цардмӕ дӕр. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы физикон культурӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй ӕмӕ спорты къабазы ӕппӕт ветерантӕн фыццаг рады дӕр загъта ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Уӕ цардуарзондзинады тыххӕй ӕмӕ ахӕм лӕмбынӕг ахаст мӕ дзӕбӕх ахаст уыди спортмӕ ӕмӕ хӕусы рӕсугъд ахаст дарддӕр ног фӕлтӕрмӕ кӕй дӕттут ӕмӕ кӕй уарзын кӕнут, уый тыххӕй уын стыр бузныг. Сымахӕн бирӕ ӕнтыстытӕ ис ермӕйы ӕмӕ ветеран сӕйраг ӕнтыстытӕ сымахӕн ермӕ ис, уый тыххӕй мӕ ерын сыкарстут ӕмӕ уӕн ног фӕлтӕр спортсментӕ чи сты, уыдонмӕ уарзынц, аргъ кӕнынц, кадой кӕнынц, бузныг дзурынц, мӕ ӕвӕццӕгӕн бузныг ныхасы мидӕг ис адджын зӕрдӕйы ахаст. Нӕ бӕстӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ спорты къабазмӕ се стыр хайбавӕрд ӕмӕ ӕнӕниздзинад фӕсивӕд схъомыл кӕныны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты цалдӕр ветераны. Уыдоны хсӕн сты раздӕры футболисттӕ, баскетболисттӕ ӕмӕ волейболисттӕ. Уыдон сӕ рӕстӕджы нӕ республикӕйы уыдысты спорты хицӕн хуызтӕн сӕ бындурӕвӕрджытӕ. Спорты ветеранты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Тедеты Ӕхсар. Уый хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл дӕсазы цы хӕсты цытӕн майданӕй. Махӕн бузныг, большое спасибо, что мӕнӕ ас ветеранты ӕртымбыл кодтат. Ӕппындӕр мах ничи хъуыды кодта. Мы большой вклад внесли в развитие физической культуры Южной Осетии. Цоциты Марианна, Бетаты Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Сарӕзтой раст ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг къахдзӕф. 1932 азы ирон адӕмы рдыгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуа нӕ сӕрибардзинад. Ӕвдӕм июны нӕ горӕт сӕрибар ӕрцыд гуырдзиаг меньшевиктӕй. Ӕстӕм июны та нӕм расидт ӕрцыд советон хицауад. Ацы бонӕн нӕ адӕмы историйы цы нысаниуӕг ис, уый тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕ ӕрмӕг. Абоны стӕм июнь адӕмӕн у нысаниуӕгджын бон, уӕд 1902 азы Хуссар Ирыстоны онӕй душетмӕ расидт ӕрцыд советон хицауад. Ныры рӕстӕджы бирӕтӕ советизацийы нымайынц рӕдыдыл, фӕлӕ нӕ адӕмӕн ацы къахдзӕф уыд афоныл раст ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. По праву эта дата считается одной из значимых в истории осетинского народа. Значима она тем, что этот день стал завершением долгой борьбы национально-освободительной против происков грузинской стороны. Если в XIX веке это были грузинские помещики, князья, тавады, то уже к 20-м годам это было уже грузинское правительство. Этот день ознаменовал и оповестил мир о том, что осетинский народ не отошел от тех идей, которые были озвучены в самом начале, в 1917 году, что осетинский народ желает бескровно завершить вот этот долгий путь противостояния с грузинской стороной. Ацы къахдзӕф уыд иунӕг фӕрӕз Гуырдзыстоны ӕфхӕрдӕй фервӕзынӕн, нӕ зӕххытӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та нӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕнынӕн. Ирӕттӕ Гуырдзыстоны меньшевикты фӕсырдтой ӕмӕ ӕвдӕм июны Цхинвал сӕрибаргонд ӕрцыд. Дыккаг бон ӕстӕм июны та горӕты уагъдцӕуӕг митинджы адӕм расидтысты советон хицауад. Иметь рядом с собой государство, где провозглашена советская власть, не представлялось для них возможным. Более того, осетинский вопрос очень долго не давал им покоя, и они, воспользовавшись моментом, сделали этот день поводом для карательной экспедиции. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы бон кӕй ссис Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды райдианы бон. Гуырдзыстон равзӕрста растдӕр ахӕм фӕндаг ирон адӕмы куыд этнос, афтӕ скуынӕг кӕнынӕн. 12 числа Грузия, собрав все свои силы, плюс перебросив контингент с азербайджанской границы, смогла выставить против Осетии намного превосходящие военные силы. Ирыстонмӕ ӕрбацыдысты ӕфхӕрӕн къордтӕ. Цалдӕр бонмӕ уыдон фӕцагътой тынг бирӕ адӕм. Гуырдзиӕгтӕ ирон адӕмы куыд цагътой, уыцы ӕвирхъау трагедийыл дзурӕг сты, бахъахъхъӕд чи ӕрцыд, сӕрмагонд къамисы уыцы документалон ӕрмӕджытӕ. Иумиаг сисгӕ чи фӕмард, уыдонӕй алкӕцы ӕртыккаг адӕймаг дӕр уыд. Ӕдӕппӕт та нӕ адӕмӕн ныццагътой йӕ 2%. Летом 2020 года Южные осетины провозгласили советскую власть и дали повод для масштабной карательной операции. В обращении к войскам грузинский военный министр призывает не щадить ни изменников, ни их семьи, включая детей, во имя будущего Грузии. А повстанцы Южной Осетии пишут письма к вождям Советской России с просьбами о помощи. Басыгътой ӕмӕ ӕртхутӕг фестын кодтой бирӕ хъӕутӕ. Хуссар Ирыстоны Советон хицауад ӕрфидар 1902 фыццӕгӕм азы фӕндзӕм мартъийы. 1902 азы стӕм июнь та нымад цӕуы нӕ адӕмы националон сӕрибаргӕнӕн тохы райдианыл ӕмӕ йын ферох кӕнӕн нӕй. Джиоты Оксана, Тадтаты Заринӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фарастӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 10 градусы, ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлд нӕ эфиры.